나 지낸 치안 바게 따문이 사가워 자가워. Jotno lam so the secret life dari channel no rog lai thang nayo photo kaisa viral ngai tongmani no tui kaboma channel no goi samandrak no ongna anorok mono jotno sinina bini mung ke poni deborma phiaba kabangma channel no tabok o video post khle lai tongmani sing jotno no goi ne dongo haideba phiaba tini hinke poni deborma Facebook page chapai mane ke bono Chintamala ne bisine jagota bo bini Facebook page chapai Belai Nency no Ripley Riphai kha tamne bagai bono hinmani bagai lai thanayo Belai Nency bini Facebook page chapai Chintamala no sawai rikha sulani se bering kha hangeba berani responsibilities kisa naradi hinai sawai rikha phia tini obna tui haino hai poni deborma eba ke Chintamala bo obo o video no nogai bo Ripley rikha bini video rogo hinke Phantok tiasa video se khaya abani reason tamo hanebo manike reply Riphai kha ta hungke je lai thangna Belai Nency Facebook ko che samani aboto norok tambo ungjak norok kisa naine di te bo tam sakha norok abono ti kaham hambe jo tawan chugai nale mano tabok do truk controversy nan dikise thangai tongsu manike walai mongota walai mong tebo lock ani pala abo live to jotono mistake to klayo Chintamala no kaisa sangni muchungo kaisa nang jotene joto public rong thane nang sinija obno tini ni bakais bleno popular nongai tong haidiba inke oboro haike putro post taklai siri nang kaisa jotoni sinijak no hinsaim no te nang oboro haike post klai dong nge boi bu sanai no haime sanai no kaham bu sanai no nge oroto Belai Nency ni musai grei ni bu chai grei no hinsa sinai phiaba live jotono mistake hai hediba obno tino nge jeng mani Engka opnot kono log line ne ba khaw controversy na digi taklang di sengti prasap so mo ha ge wala lai tong la ken ke bai geng ne ba hediba obn tino chawota kaham ke buskang ote o kaham ge video rok upload khala le di nang monati khala le di ta haino jenting me teng rok ke bui be hame sajana ti ke ta khala le di bui kaham ba sanai hame ba sanai nong na bono no bai 나 지낸 치안 바게 따문이 사가워 자가워. Bora tamni sakana nung ati kita beri mani tebanya bunyo kula ka puna bagai insau. Nora ana putu wang leng tikai kula ka basa dang nunu ka. Bo kai phantok tia sara video kha sakaya phantok tia sara bo sen chekle sara. Ina maka beri rong nang kam phung mara kala kha. Do sara ni sak sak we nung bunyo kam hadi.